Ekiagera emiaka ikomi ero mbonga more obogama bwa. Onye kinde omogabane emiaka ikomi, Nyasae kawancha, Nyasae nagotwanchera 2032. Na inche nadecide ng'a baba akogenda erio. Bono okore okoiriatera ekero akora obwo. Ntagete ntebe iga, na inche ngotenena ande ekiama giaito gia ODM koba eparty leader. Omogaka Raila nkogenda are eyio, igo lasima nainche mbogorie ebendera ye ekiama Kenya engima. 3032 ntagete tororane na babo Joe, tororane na babo Oparanya, na babo Gachagua, tororane na barabwo ekero. Inde determined ng'a lasima tororane na barabwo ekero. Kwani nomorero twarimeti Kenya? Noo tokoumera nabarabwo. Abanto baminto, gaki onde obwate enkoro embe, tiga tiga nyokorengereria obogabana obo, tiga torengererie ng'a ng'aki togokonya Kenya yaito gusii. Tore determined, tokobaserera omopira, tari bo? Mbuya mono. Egento gia kabere, ntagete ntangase ng'a chikura nchire tware gotwara on Tuesday, echi chi'eparty, lakini narorire communication iga iga, Embura yature Kenya rero aa Gusii na afadhali Nairobi abanto namato bakoria baetire korwa estrip ya egocha eyemo ebinto ebisarigete twatebire ase engencho buna bono North Eastern Busia enyancha ya Lake Victoria yakinire nonya mbaria bare ang'e na roche bakorire ki? Enaete ogembo narora egucheetete mpaka emechie nyomba. Na omonto naroire tugabokera ng'a maate lakini omong'ina oyio akwete omobere orusigwe roche. Na iga mogonga egento kiange roche giasoka gekaruma omwana iga iga ebanchwa. Iga abana ekero bare batebi bono echimbwa eye ne chindoche buna chiichire, mbagende ororo ebinto ebire ebinge. Toigwanaine? Igo ng'a yabeire postponed elections mbono nanyore. Yabeire postponed teri gocha gokorekana Jumaine. Lakini omweshimiwa Ogugu nere omonyene ODM. Omweshimiwa nimanyete riria narete omomura okorokwa Miggy ogante ng'a oyo nomwana one inche tintageti gopishana nere aye moe korende naki lasima mobue naende indeed okamobua lakini bono naye ore obisi irana ase ekiama mogwancha irana ekiama gwancha morairane ekiama ee agache ekiama tari bo? Igo omweshimiwa abanto babatebire naende bono obuya ng'a aiga tari.